Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu patates yapacağım. Malzemelerim, bir tane tavuğum var, parçaladıydım. Gördüğünüz gibi. 10 tane 15 tane küçük boy patatesim var, domatesim var, biberim var. Baharatlarım var, birer çay kaşığı. Yoğurdum var, 1 çorba kaşığı. Salçam var, 1 çorba kaşığı. Sıvı yağım var, yarım çay bardağı. Malzemelerim bunlar. Öncelikle sosunu yapacağım. Salçamı da koyuyorum. Sıvı yağımı koyuyorum içerisine. Öncelikle tavuğuma böyle delikler açacağım bıçakla. Gördüğünüz gibi içerisine sos şişesini diyerek. Tepsimi alacağım şimdi tavuklarımı. Kalan sosuma da biberlerimi kullanacağım. Domateslerimi, biberlerimi gördüğünüz gibi 4 parça kesiyorum. On tane küçük diş olaraktan. Tekrar karıştırıyorum domatesin, biberimi. Şimdi sarımsağımı da koyayım. Tavuklarımı yerleştiriyorum tepsime. Biberlerimi de koyuyorum üzerine. Şimdi patateslerimi koyacağım üzerine. Yan yan gelecek şekilde. Bir tane patatesi ikiye kesiyorum. Küçük boy olması lazım. Tavukların aralarına koyuyorum. Şimdi kalan sosu üzerine dökeceğim. Patatesleri ortaya koydum. Üzerine domates, biberini koydum. Sarımsaklı sosun üzerine dökeceğim. Üzerine su koymayacağım. Bu şekilde fırına vereceğim. 200 derece fırında nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Patatesli tavuğumuz gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Su koymadım ekstradan. Kendi suyuyla pişti. Domateslerin, tavuğun suyuyla pişti. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.